خطورة أن نفتح باب الاجتهاد. أولا نحن لسنا من أصحاب الاجتهاد، وقلنا بالأمس أن العلماء العاملين العابدين هم أهل القياس والاجتهاد والاستنباط الحافظين لكتاب الله ولسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والناسخ والمنسوخ والبلاغة والنحو. هؤلاء هم العلماء الذين يستطيعون أن يقيسوا في أي مسألة شرعية. فتصور أخي الحبيب أيها الراقي الحبيب لو أننا فتحنا هذا الباب عند الرقاة. انظر ماذا سيحصل. احنا الآن مسكرين الباب وشوف البلاوة اللي بتجينا. بيجي يقول لك واحد لما بدك تعذي جني أشر له هكذا واقرأ. من أين أتيت بهذا؟ هل هناك قول لعالم قال بذلك الأمر؟ فلذلك لو فتحنا هذا الباب تصير مصيبة. كل واحد سوف يتكلم من عنده ويفتح باب الكتاب من عنده، واختلطت الحابل بالنابل في الرقية، وسوف يتسع الخلق فيها على الراقي. فاحرص واحذر، أنت على ثغر. وكما قلنا كل عمل تفعله دون الرجوع للعلماء أنت مسؤول عنه أمام الله عز وجل. حتى لو أصبت، يعني أنت سويت شيء أصبت وسألت قالوا أجوز، أنت آثم. ليش؟ لأنك لم تسأل العلماء وترجع العلماء في هذه المسألة. Baik, mengenai istihad. Kalau kita membuka pintu istihad itu terlalu lebar, maka bahayanya sangat besar. Jadi tidak setiap sesuatu kita beristihad. Coba para ulama zaman dahulu yang ahli istihad itu bukan ulama yang kecil. Beliau itu adalah kibar, tidak hanya hafal Quran tapi hafal hadis, kemudian mengerti tentang balaghah, usul fikih, qiyas dan ilmu-ilmu yang lainnya. Dan mereka itu sangat berhati-hati dalam mengeluarkan fatwa. Coba bayangkan, kata beliau, kalau setiap kita ini memiliki pendapat-pendapat yang macam-macam, maka akan terjadi kekacauan, balwa. Ya. Kemudian dicontohkan, nah ini saya sendiri juga sering melakukannya. سمعت سوف تتابع هذا الأمر؟ أنا سأتواصل أولا. أنا lanjutkan dulu. سوف تواصل mana? Beliau menanyakan, setelah tahu ini apakah tetap dilakukan atau tidak? Ana jawab, ana lanjutkan dulu Ustaz. Ana wasil terjemah badin ana ujib. Nah. Ya. Memang kita dalam Ana bilang ada gambarnya dan ada taksirnya, ada pengaruhnya. Jadi mengenai istihad ini harus berhati-hati dan diberikan hak-haknya ini kepada ahlinya. Tidak boleh tajarruk, coba-coba dalam berfatwa. Jadi kita harus hati-hati dan waspada, karena setiap yang kita lakukan akan ditanggung jawab di akhirat, akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Seandainya cara yang kita gunakan itu benar, tetapi belum bertanya kepada ulama, maka tetap dosa, kata beliau. Baik, al-an as-su'al na'mal musahadi wa fil haqiqah hunaka athar fi lil marḍā. هذا أمر مهم جدا. هل فعل ذلك وأثره على المرضى يجيز لي هذا الفعل أم لا؟ نقول لا، لأنه أنت تتعامل مع شياطين. الشيطان قد يظهر لك بأنه يتأثر ويتأثر بهذا الأمر، ولذلك أنت الضابط عندك ليس تأثر المريض، الضابط عندك فتوى لعالم. لن تخسر يا إخوان، والله هذا علم واسع ومتشعب. أنت لن تخسر الآن لو أنك اتصلت بعالم في أندونيسيا ما شاء الله العلماء كثر، قلوا يا شيخ أنا أفعل 1 2 3، تمام؟ وهل هذا يجوز لي؟ إن قال لك يجوز، لما يجي أول مرة يسألك ليش بتسوي هيك؟ تقول لي والله أنا سألت العالم الفلاني وقال لي يجوز هذا. عند ذلك لا خلاص صار عندك فتوى بتقول في مأمن. فأنا الضابط بالنسبة لي مش تأثر الجن ولا تأثر الشياطين، لأنه الجن والشيطان
قد يتأثر حتى يوهمك بشرعية هذا الأمر. الضابط عندي الأول هو الضابط الشرعي وليس تأثر الجن والشياطين. هذه مسألة مهمة. Ini adalah masalah yang tadi bahwa menggorok jin, menyembelih jin ini, ya, perbuatan melakukan ini dan pengaruh bagi jin itu tidak menjadikan itu pembenaran dalam ruqyah. Jadi ini saya juga akan rujuk kalau memang itu nggak boleh. Ana saat arjin ana dulu. Takbir. Allah. هذا هو ديدن المؤمن المسلم. ماذا يقول حق جل وعلا في محكم كتابه؟ قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. هذا هو الأصل. أنا بقول لك أنت بتسوي هيك، أنا بدي أسوي هيك، أنا بدي أسوي هيك، بدي أسوي هيك، فالأمر يختلف. ولكن لو أنك سألت عالم وأجازك أنت تارك خلاص. أي واحد أنا يسألني في أي مسألة أقول لك قال الشيخ بن باز. شفتوني كنت أتكلم في أي مسألة إلا قال الشيخ بن باز، قال الشيخ بن جبريل، قال الشيخ الألباني، قال الشيخ الفوزان. هذا الأصل بالنسبة لنا. ضابطنا ليس أنه يتأثر جنه عنه ما تأثر ولا حتى لو تأثر. ضابط الأول هل يجوز من الناحية الشرعية، وذلك هل هناك دليل في القرآن والسنة أو أقوال علماء الأمة. طيب. ولذلك يا إخوة والله في مسائل كثيرة تراجعت عنها وليس عيبا أنك تتراجع. العيب أن تستمر في ما أنت به من خطأ. ويمكن الأخ مثلا بكرة ينقل عنه الطريقة لكثير من الناس، وقع هو في خطأ وكل من تبعه وقع في خطأ نفسه. ولكن أنه هو استشار عالم وقال له يجوز، عند ذلك يقع في مأمن. صارت ذمة في من؟ في العالم اللي أفتاه وليس بالنسبة له. Baik. Jadi sebelum melakukan teknik-teknik lebih khusus lagi, bahwa harus ada dasar fatwa daripada ulama. Jadi jangan hanya kita ditipu oleh setan. Kadang-kadang jin itu seakan-akan menampakkan dia seperti tersembelih, tetapi ternyata hakikatnya kita tidak tahu. Maka bisa jadi kita melakukan di sini atau di sini gitu ya. Maka kita harus kembalikan semuanya kepada fatwa. Prinsipnya, dobitnya adalah Al-Quran dan Sunnah. Ana sendiri, kata beliau, banyak rujuk saat pendapat yang pertama tidak sesuai dengan pendapat yang disampaikan oleh para ulama. Jadi tentang rujuk ini atau kembali taubat kepada jalan yang benar, ini sebagaimana sebagai kita seorang muslim apabila mendengar yang salah dan kemudian ada koreksi, sami'na wa ata'na, sami'na wa ata'na. Jadi karena aibnya ini tidak hanya ditanggung di dunia, tetapi juga di akhirat. Nah, insya Allah nanti akan lebih detail lagi. Ini tambahan dari saya. Kita akan lebih detail lagi, mungkin duduk bersama beliau untuk meminta pendapat-pendapat yang lebih luas. Karena permasalahan ini sudah menyebar kemana-mana. Tentang gorok jin ini saya dari Ustaz Fadlan gitu lah. Nah, ini Ustaz Fadlan dari mana? والله مشكلة، كل المترجمين عندنا يسوي كذا، مشكلة. شوفوا أيها الأحبة، والله لو استفدنا فقط هذه الفائدة في مسألة الرجوع للعلماء عن الدورة كلها قاطبة، كل أيام الدورة، هذه الفائدة لو ترسخت عندنا في العقول والقلوب فقد فزنا بإذن الله عز وجل. Beliau tertawa. Ternyata semua mutarjem melakukan begini, penyembelihan. Maka prinsip bagi kita, setiap yang hadir di daurah ini memperbaiki, ya, torikoh, cara-cara yang kemarin-kemarin yang tidak sesuai dengan syariat. Maka kita harus rujuk ke yang benar. Dan setiap daurah akan kita sampaikan hal seperti ini, biar terjadi perbaikan. Ya,
insya Allah kita semua menerima. Sami'na wa ta'na insya Allah.